Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, good morning po sa Tuya Agabos, Webes ngunyan, aldaw ni St. Jude. So gabos na devoto tabi dyan ni St. Jude, may pagkakataon po magpasalamat sa oral daw na intercession sa pagbuhay-buhay o dyan bagatabi sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa nagseselebrar kan kompleanyo ngunyan. Tingog kan banwaan na tabi, naglalaom na nagdiretso kamong nag-arantabay sa programa na sagkod pag-imbitar mi man kasabay na mag-iriba-iba kita sundo alas 10:30 nin udto sa programa kasabay siyempre ang news team. Sa pangenot ni Chief Jimmy Nasalita. Si kumpadreng Jimmy, Pading Alar Mario, kumpareng Jomar Bien. Yaon man dyan, Joshua Bino, as in Jasmine Baloloy. Sa Manibela Henry Mata. Sa Control Technical, kumpadreng Nalbaldo. Nakikigpadingnal naman si best friend mo, si Director Edwin. Kan mga sutana mo ngunya. Director Edwin. Dahil ng ibang tipa konsilon, ika kumpadingnal. Tawi daw lamang ako siya kang pigtimo-timo mo lamang. Ano lamang Padingnal Baldo in the house. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Siyaan minalusot kan boses ko tabi diyan sa Indung Radyo sa Inman Kamo diyan sa Catanduanes. Good morning, congratulations sa successful na Abaca Festival diyan sa Catanduanes. Sa pangenot iyan siyempre kan gobernador diyan, Boboy Kua. Huha! Siyempre ang busy gobernador si Boste Kua. Si Vice Governor Peter Kua. Sagkod mga members kan sangguniang panlalawigan and the entire hierarchy kan lokal na gobyerno kan Catanduanes. Special mention man yato ang Provincial Tourism Officer dyan, si Madam Carmel Bonifacio Garcia. Congratulations! Putok na putok ang Catanduanes sa turismo, ha? Sinasabi ko sa inyo. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Diyan man tabi sa Sorsogon. Good morning! Sa Kamsur, Cam Norte. Masbate. Sa newsroom, si News Director Mardela. Ang walang kapaguran. Hindi sumusuko. Katabang dyan, Angel. Si Angel nasa maternity leave pa. Angel Bustalza. Jen Matthew Balyaran. Mary Joy Jarezco. Igwa man tabi kaming balita dyan sa internet. Iyan pong nakakabara sa nindo ang DCGB News Online. Yaon dyan si Madam Razel Cortez, Jimos Barrios, Shara May Leron. Sa IT, an samuya man na lalong tumitindi, Jerome Nico Martinez.
rumba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. Ano daw lamang? Oy, good morning kay Madam Beth Costa. Yan. Sa tuya yan na paraan tabay man, Madam Beth Costa diyan sa Costa Enterprises, Sentro Canligaspi sa may Shell Gasoline Station. Yan tabi. Kung kaipuhanin dong yan na mga kutsun baga, mga trapal, yan. Igwasin diyan mga iyan na makina sa kunyan, yan na grass cutter, ay gasin na dyan, tapos ining mga water pumps, yan, ikipahe sa harong, mga yaon dyan tabi kay Madam Beth Costa. Kunyan iyan pading nagkakapira yan na tiyendahan sa Sentro Canligaspi na partner na bagakan pagdakula Canligaspi. Ano pa de? One of which ining si Madam Beth Costa, yan na Costa Enterprises. Igwa pa pading nalsuki dating kagawad isa ito? So lalaki baga? Ruding Murante. Igwa pa, sumurante hadwer. Gaday ko nahiling, hindi ko igwa pa tabi, ano, yan. So, arim pa ang yaon. Luzon Bakery. Sinasabi ko kay Madam LVE. Oh, Luzon Bakery. Ade. Tapos, so, ano nga niyan, apod sa inchikan siopaw, kumpadring nal. Wafo-chan. Haraluyo na yan, ade, pading nal. Nag-iriba-iba yan, sa Madam Beth Costa, yan na mga kwanaan, mga negosyos na yan. Partner nan kan pag-evolve kan sa tuyang syudad, sa kuda nagdakulaan ekonomiya. Siguro, one time, magayon na igong programa man an Legazpi na undrahonan. Ini bagang tiyendahan ni Madam Beth Costa. So mga gamit baga yan na pressure tank pa di yan igwa tapos so basta mga kunyan so mga tools herramientas igwasin na diyan. Ayan na water pump ito bagang supang surup ning tubig kun may baha. Yan. Grass cutter, ining so Uratex, ayan na foam, tapos mga trapal, buda yan na mga gamit baga sa auto, o yan na mga tools, igwa man sinda dyan, yan tabi, yan kay Madam Beth Costa, mga tsindahan andyan, yung Zenco Footstep padingnal, ay recent na lang yan Zenco Footstep. Tapos sukataning baga dyan sa kanto na bakery. Dyan sa may rotonda. Then ang pagkabanggi naman, dyan sa may rotonda, sukiati bita. Igwa pa ito padingnal. Garday na iba na nagpapiresto dyan. Masiramon diyan ka ito pag magpuna ning alas 9 ning banggi, sundo na yung alaon na nin maagahon. Sinanglag na mainit-init pa. Igwa ning tinapa, igwang tuyo, bunay. Andyan ang karaunan ka ito. Yan na pagka banggi. Yan. Kundi, kita sa naman ang darango, ganda yung nagtiteksa sa tuya. Oy, ano na ka mo dyan mga taga-Legazpi? Igwa lamang para antabay. Dyan niya sa Legazpi tabi. Reminiscing the past. Tapos ka ito, makalaog ka sana dyan sa La Trinidad. Padingnan. La Trinidad Arcade. Bako, iyon na pinakadabes ka itong shopping mall. So, Happy Mall baga padingnan.
Diyan ka mabakal ning sapatos na Adidas. Woy! The best dan pa airconan pa di ka ito. Happy Mall. Dandang itumbang Tapos Cine La Trinidad. Uy, paghali ka dyan sa Happy Mall, pag uli mo sa barangay nindo, biyo ka ng pigpuro parada, piguro alsa, the best nag-shopping. Mangga da Dyan sa Legacy mga. Pagkatapos, maisnak ka dyan sa Alibar, yan paningnal. Makaong ka dyan sa Alibar. Sag kuno yan, di ko pang Alibar, ade. Masira, mapasyar daw. Pag nakakuha kitang sentabo, puro pasyar lamang kita dyan sa Alibar. Narumduman ko ka ito, compadring Naldi. Nasa field kita ka ito. Full time sa field. Mega Force. May nag-abot na artista. Si Marjorie Barreto. Kami sunag iba ng kan. Dumang ko inagi sa likod kan. Matawa ho noon. Ako, madam, dito tayo. Saan nga tayo, sir? Dumang kami nagagi sa likod sa may kusina pa itaas. Motorcade. Pero maisnak po na. Yan si Marjorie Barreto Padingnal. Asing Diyan sa Alivar. Yan, Alivar. Sira mo dyan pa, dede. Asing Iba na kami kito ni Marjorie. Kaput-kaput ko sa kamot pa itaas. Duman, tadig din niya akong agi sa may kusina. Tagulpin tao sa ibaba. Ayan. Alivar Padingnal. Adoy. May mga kwan dyan sa Legazpi. It's nice to reminisce the past, tabi, ano. Conoces, te gustará. Sa Daraga, good morning magtabi sa Indo sa Daraga. No tiene pegas porque es genial. Así Papa Jerbailon, marhay na aga tabi sa imo Papa Jerbailon. Good morning. Legazpi Restaurant, yung LR. Yan. Uy, igwa pa. So LR. Uy, igwa pa so LR. Yan. Stano Siopaw man na masiram niya padingnan. Pansit, sinasabi ko. Stano Tapos sa inut-inutan naman, buklan. Kahampangan kay ito sa eskwelahan baga so Tsongwa. Yan. Sabi ni Papa Jer yung Legazpi Restaurant. Sabi man ni June Trilles, buklan. Yan, tama ka dyan tabi, Sir June Trilles. Buklan. Tapos ang pagkabanggi naman. The Melon Patch. Paningnal. Diyan yan sa may kwan, sa may istasyonin train. Sa may PNR. Narumduman ko ka ito. Jesus Maria Sim nagibo-gibo man ka ito. Kami dahil ko na nambitan sa pangaran. Diyan sa Peñaranda yan. Basta taga First District na barkada ko Padingnal. Maski nagburbagyo, abanti kami. So, floor manager, biyong pigbubugtakan kami ning case bagakan beer, tanganing day madumog subot bitis mita, subaha, pabukong-bukong ng tubig, makalaog sa na kami duman sa The Melon Patch. Maski nagwabaha na. Alvay, matitindi ba yan eh? O dyan iyan sa may kunyan, Peñaranda Park, Peñaranda Street, Melon Patch. Umabanti ka naman digdi sa kunyan, sa may rotunda. So paitaas, naroon ba ito paitaas ba de? Digdi sa may rotunda, igwa dyan ka ito. Pagkatapos, paglaog mo, matambara sa imo sa stage, igwan tukaw na dakulaon, gari may nakatukaw na hadi. Ano nga ningaranggang kunyan na ito? Bar na ito? O dyan sa may rotunda. Dyan. O bako yung Padingnal. Kunyan, basta beer house. Masakat ka pa itaas. O yan dyan sa may ining video bayaan. Iyan na pwestongan. Igwa dyan sa itaas ng beer house. Naan bing minar lagabong ang bagang. Pag naga-burbayli, naga-bika-bika. Pagkatapos igwan tukawan na kunyan. Itong garito kawan ki hadi. Yan. Ano nga rang kan beer house na ito? Papa Jerbailon. Parum dumadaw sa ko. Tapos ining kunyan. Udig di sa may NB Pasrikaping. Narumduman mo Padingnal. Inabot mo na yan. Ining NB Pasrikaping. Diyan sa may kanto baga sa Haranisad Albay Doctors Hospital. NB Pasrikaping yan. May beer house man dyan na kampang.
Igo diyan ka ito ning lumang building dahil na pinag-demolish na nan itaas beer house man. Yan. Nagkakaroon tanta kami ka ito nagrelibot pagbanggi sa kunyan sa field ha. Igo pa kay itong programa si the late Kuya Danny Asanya, dating vice gobernador. So kunyan, so programa ni Kuya Danny ka ito. Me gusta mi, así, me gusta mi. Si Manay Selmang Bahoy, ang kaampang bagakan melon pot, milokso. Iyon ang gad Manay Selma, tamilokso kami, tamelon pot, milokso kami, tabaha na, sige pasulaog mi duman, tulo kami nag-iriba-iba. Tigbubugta ka na sa nakan so floor manager nin, so ito bagang daing lao, so case nin beer, na yung pigtema kami, milokso kami duman. Ecstasy. Ecstasy. Ay, narumduman ko pa ding na, may nag-text digdi sa to. Ani, so, kunyan. VIP bar! Pading narumduman mo. VIP bar! Dyan sa ko dyan, sa may rotonda. Gun mo an. No, paglaog, mahiling mo duman, sugarito kawan kihadi, dakula unon. Igwa pang saro dyan. Yung Corner Bake Shop. Yan. Bombay Silk Store. Yun ang mga memories ta dyan padingnal. Murante Hardware. Legaspi Enterprises. Jack's Tailoring. Yun ang gado. Tapos, Infront LCC. Golden Dragon. Sagkod ko yun bagayaon pa sa Golden Dragon. Naramdaman ko ito, compadre Nald, in Golden Dragon na. Igos na ding display baga na nabibitay nagari mga ducks yan o manok na pinag-agunan, pinaglitson. Yan, Golden Dragon ang kaito. Yan ang mga diyan sa Legaspi. Ano? King Arthur Caligula. Wadagdal. Naroon Caligula. Iyo mo na Caligula kaito mo na King Arthur. VIP. Uy, si Philip nang manang. Igwa pa dyan sa may bankro, igwa pa dyan kaito ning VIP man. Ay, nadaw niya si Philip nang barkada ta ito kaito. Dahil naggadana ito si Philip nang. Itabang ang kimahal na Diyos. Tapos Mark Anthony Birsiap, Dispes Kalesabar. Yan. Nagkaburuhay sa mga paraan tabay tang paradangog. King Arthur nga yan. Tapos Caligula. Good morning, customer ako kan Costa Enterprises, sabi ni Ed Haji. Good morning tabi, Sir Ed Haji, diyan sa Sorsogon. Yan. Ang aram ko diyan, sir, is Stronghold Insurance. Papa Jer. Igwa pang Legaspi Kitchenet. Yan, so Legaspi Kitchenet ba nang gadade? Yan, mga memories of the past. Aha. So Mr. Pinat. Diyan sa kanto. Sa Rizal, Mr. Pinat. Igwa pa dyan may magayon ka itong banda baga pa ding nalso. Ining dyan sa may ining LCC baga. O nidigdi sa kampang kang Lucky Choice. LCC bagan pa ding nalo, no? Igwa dyan ka ito ning Magic Pan. Yan. May sinihan pa dyan ka ito. Magic Pan ang yaon dyan, Papa Jer Bailon. So Magic Pan baga, may minatugtog dyan na maurago na banda. Black Butterfly Band. Sus, nag-urag kan. Yun ang namimista ng kunyan digdi sa Legaspi. Dahil na baga mga tugang ning kunyan, ito bagang su bar, resto bar na igwaning banda na mauragon. Arog kan su Black Butterfly Band. Pagtitirangan ini da su kantakan Queen. Sus Mariosep ano. Sa inutan kan DCGB, Joker! Diyan. Sa Matibo. Joker. Sa Matibo. Markadahon tama nito. May istorya dyan si Mac J. Joker. Uy, dahin na ngunyan pading nalbaganing bar sa Legaspi. So, resto bar baga na. Igwang banda ano. Inabot mo ito pading nalso. Diyan, ang banda, mga sequencer na. Budan, yan na sequencer bagang
So sa computer na sana, tapos duwa na sana ang nagkakanta, sarong vocaler, buda sarong nagbabaho. Bagaman, igwang sarong kasabay na nagigitara lead. Pero itong sa mga panahon, diyan sa Magic Pan, ining kampang kang Lucky Choice, LCC bagang padingnal. Tapos ina intradangan kan LCC diyan sa may natutumbok bagakan ining sa may kalyekan Luzon Bakery anon Ilisondo Street yan ang kalyang tumbukan sa LCC baga iyon diyan sa eringan ka may LCC Magic Pan buda igwa diyan ning sinihan kay ito diyan nagpe-perform so Black Butterfly Band plakado pag minatirada ito pamuso itong Black Butterfly Band na ito dahil na iyan ang pinaghanap tanong niyan sa nightlife kan Ligaspin baga may bandang mauragon na talagang sulit ang entertainment na makukunyan mo ma-experiensyahan mo yan. Uy si Endimar sabi ni Endimar Mama Lolas uy sumama Lolas dyan sa kunyan sa may Aquinas kay ito UST nangon yan Old Campus Mama Lolas yan kay Karaate LBE tapos Eduardos yan na kung tama Indimar yan na bar na yan dyan Eduardos tama ito Eduardos ito bako itong Magic Pan yata Eduardos nagtutugtog yan sa Black Butterfly Band Eduardos tama tabi Indimar good morning Indimar tapos sabi ni Papa Jeros Bailon Lowlands Restaurant sa itong Lowlands Restaurant tabi padingnal di ko masyado nako na Lowlands Restaurant yan tabi igwa pa so Dimsum Tea House yan Dimsum Tea House digdian sa may La Trinidad Hotel ka ito gayod Dimsum Tea House bako padingnal bako uninigding sa may Denver Computer Shop ano yan igwa man dyan ka itong restaurant Denver Computer Shop nangon yan ikuan mo digdi padingnal sa may LCC ang napwesto nangon yan kan Denver Computer Shop masiramon mo ng restaurant dyan igwaning mesanin sinda dumang kami nagsurosyat man pag hali mi dyan sa Aquinas pagbanggi ano nga Shangri-La it's nice to go down memory lane Shangri-La restaurant yan memory lane kita ganyan na webes tamang-tama pa di sa Facebook uso Throwback Thursday yan na memory lane ay nako sige magayon Dimsum Tea House sabi ni Eduardo Tumagan Avila yan Sir Eduardo good morning tabi sa imo Shangri-La yan Lovers Lane Beer House likod kan 101 Mall Barangay Tinago igwa dyan kay ito padingnal rumdum mo kay ito so terminal kan bus Piltrangko yaman niya kito inabot ko pa kay ito yung padingnal digdi sa Ligaspi Piltrangko munan mo kaan lumaog na so JB Line duman kita na mulang gak magayon na bus kan JB Line Erkun ade tapos ang kisami Purmika igwang video so television pa kitong mahibogon linaog sa auto aircon munan mo kaan lumuwas naman so Sarki Stores uy padinahilim itong Sarki Stores the best man ito garo ka na sa Aeroplo lumaog pa so Sunshine Tours dispos na ining Kagsawa so inut bagang fight kito kang Kagsawa Travel and Tours padingdad digdi pa nagi sa sentro dahil pabawal yan sa Rizal Street igwa ka ito nin mga surosyan dilir sa auto magayunon biburukas ang bintana pag mabiyasid ng alas 6 ang banggi madrodiklom na baga hirilingan ang tawo taan bintana mga mahiwason na bako itong garing mga rehas-rehas tapos anto kawang pag ito kan Kagsawa birik-birik pwede ka mo magharampangan garisala yan ang mga kuang ka ito si isa-isa doon nakalunad sa Sarki Stores ka ito na magayunon bagay na Sarki Stores ka ito ade ang garahe digdi sa may Ligaspi Plaza Hotel dyan sa may Lapu-Lapu kakumpetensya ninda so Sunshine Travel and Tours
ang garahe man dyan sa may PNB ngunyan. O dyan man kay to. Pasirira man kay to mga aircon bus. So JB line kay to medyo na kunyan. Kan paglaog na kan Sarki, Sunshine kag sa medyo na luma sinda. Yan. Igwa maning biraws yan kay to so amigo tang police. So kito ni Barnuevo. Diyan sa may kunyan na ayan sa may oong parking lot bagakan Grace Home Builders. O diyan. Diyan yan kay to. Oy, day bale. Kon yan, memory lane muna kita. Digdi sa programang Tingog Kanbanwaan. Igwa na kitang mga istorya dyan sa luwas. Si Chief Jimmy nasalita, Pading Jim Arhainalda, what's happening? Yes, maray na aga padi sa mga dagdag niya itong bareta, kaipuhan ta ng hagadan tabang a national government na mag-intervenir na digdi sa seryosong problema sa Albay. Oh. And grave to very grave situation, problema serbisyo kan aliko sa mga Albayanos. Iyo na baga supig sa sabi ta, Pading Jimmy. Komitido. Si Mayor Dainando Gonzales kan Ligaw, oras na magpaapod meeting sa mga alkalde si Gobernador Attorney Grex Lagman, kung saan inot na pigprononsyar digdi sa DCGB kan Gobernador na kaipuhan ng mag-intervenir kan provincial government together with the local chief executives. Kung saan initialmente unmove kan Gobernador teleponon ang mga alkalde asin mapaghururunan kung ano mga possible solution and barantayan ang operasyon, serbisyo kan aliko oraber umabot sa puntong magdeklarar ni state of calamity analbay por medyo sa sitwasyon na ini kan low voltage apuera kan low voltage and brown out puro banggi asin and kulatilya no amount of money o quick response fund na gagamiton o huguton sa kaban kan lambang lokal na gobyerno. Kumbaga kumpadring Jimmy, Chief Jimmy, narile sa tanangon yan. So nangyari, hali sa kawali, luminok so kita sa kalayo. O taka ito baga, grabe so kauyaman ta sa apek. Ngunyan palan, nagkani totoo so pinagbabana-bana ta, day man kaya. Oh, Isus ko Mario Joseph, sige. Conforme kay ni an alkalde kan Ligaw, asin oras na magpaapod, duwa ng alkalde, si Mayor Caloy Baldo Casubago, nakuha na niya to nin reaction. Okay man siya na magpaapod ang gobernador, and ikadua, si Mayor Nando Gonzales, ma-attender siya mismo, asin igwa man siya nin mga kaisipan na idea is-share kung paano makakapag-formular nin solusyon na ang kaipuhan ta na digdi tarabang-tabang asin na vigilant sa Albay Electric Cooperative susog sa gobernador tabi padi. Kaya naman an sa laog katulak kan aliko aniya. Pero an naputdigdikan Mayor kan Ligaw, what are they doing? Yan. Dangugunta si Mayor Dainando Gonzales manungod sa bagay na ni. We can only ask the national government to intervene here. The Department of Energy has a responsibility to provide the services needed on questions of electricity. Now, when there is a cooperative that is starting to fail, yan man ang National Electrification Administration. What are they doing? Because as far as I know, the ALECO is under the supervision of the National Irrigation, National Electrification Administration. What is NEA doing? What are they doing there? It is inconceivable for me to think that a cooperative, electric cooperative, being directly handled by the National Electrification Administration or being supervised can deteriorate on this manner. So there is some strong belief that there is very strong negligence on the part of our national government agency to provide the necessary supervision and the necessary guidelines in order for us to be able to ensure that our cooperatives are functioning the way they should be.
Okay, so for how many years na yun yun ang niya sa Alico? Paano sa pagiling mo tabi Fernando? Nakakatabang ini o useless ang presensya ng GDP? Di naman ako masabi na useless, na may paginapang man. Pero there seems to be lacking. Kulang ang sa indang esforsos na masigurado rin na mapagray Alico. Ilingon mo, supervise na, sinda nagtatabang sa Alico, ang Alico maging sarong viable company na magayon. Pero ilan nangyayari, imbis pa abante, paatras ng Alico, parurok, pabagsak. So, where is the supervision? Where is the concern of NEA? What is the role of NEA here? So anong dapat nag-ibon sa niya? Well, the Department of Energy should look into this and perhaps already bring it to the attention of the President because after all, it is an entire province that is being affected. So, si Sepuan pwedeng mag-elevate ka from local to national? Well, the governor together with all the mayors, Pwede. we can make an appeal to our highest levels of authority of the country and to bring our concerns para naman mahiling ni Kimaray magibang resolution. Tapos ang niya, already established that the National Electrification Administration cannot do anything to improve Alico. As a matter of fact, during their time of supervision, it is deteriorating. So therefore, they are not anymore capable to handle this. So the national government should now come with a mechanism on how we can resolve this problem. Kaya siguro, tama na yung pagkasanaw ni Governor Lagman na mag-ururo na kami mga mayor, and now we can make a petition to the highest levels of government, the national government. Sa Alico, isip, wala kita problema na dyan. Tapi yun ang problema dapat ang solusyonan. May mga comparison kaya ito na malalay pa ngayon. So, apik to, Alico. Kaya nakita kayo mag-isip. Basta hindi na kita focus sa Alico problem. Too late na kita mag-wilson na kaya magayon sa apik, mas magayon sa Alico. No comparison na. Kaya na decision na natin ito na abot na kita ka na apik, luminuan na kita sa Alico. Ang problema naman, itong pagdumanta sa Alico, may mga packages ito, may mga dapat ibuhon, may mga dapat na mga hakbang na pig-ibo, na hindi man nag-ibo. Kaya yun na ito nangyari ko niyan, pababa na ang performance ng Alico. So, pag mo tabi mayor, may company, may bulog pa, may solusyon pa kitang nahiling. Definitely, di man question na. Kining bagay nini, di man resolveran. Dahil man resolveran nini, ang kaipuan ng aksyonan, kung ano ang mga solusyon na kaipuan gibuhon sa national government na wala ng kapasidad. Kayang-kayang i-resolvehan nini ka nasyonal, pa kung ano yung problema. The National Electrification Administration, the Department of Energy, the Office of the President, all agencies together must work out to resolve this problem. Hello, pare. Yan. Oho. Department of Energy, Office of the President, kariyo na yan ang solusyon. Iyo, tamang-tama, kumpadre. Igo ba ganing scheduled visit si Presidente Bongbong Marcos Jr. digdi sa Bicol, in fact, digdi sa Albay siguro. Tibaad maipaabot na iyan, sana magkatiripo na sa mga alkaldes sunes tagari sa aga maabot sa Presidente. Dapat Diyan sa mag-meeting dapat mo niya. mag-meeting na ngunyan, magkaigon ng manifesto, ipaabot iyan. This is the very opportune time mismo na yaon sa Presidente diyan sa Astrodome. Moroy kan alkalde nasa kay gobernador nasa nakunwa rin siya mapapod. Yan, ta sayang ining oportunidad na yaon mismo sa Presidente sa Satuya sa aga. Iyan ang mailaog iyan tulos. Baka may makainghing na dyan kay gobernador. O baka may number, apo na si gobernador mo niya mismo nga po, magka-rating na sinda. Okay yan mga mayor? Okay yan ang mga mayor na yan. Tabi, sana maka-meeting sinda, maka-find time sinda ngunyan, come up with a strong manifesto and petition sa national government, ilatag mismo kay Presidente Bongbong Marcos here sa Albay, sa Legazpi. Na inyang problema. Na mumuya nga ni sa mga nakakadangog mga ining mga nakakaoro niya itong mayor na nabuksan inidigdi sa DCGB. Okay, so yun na yan tabi pa deta. Uyaw ng niya, pero lacking effort na. What are they doing? Sa Sige. presensya dyan kan Alico.
sali ko. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luas. Taod-taod baltadahan tayan. Standby mo na Diyos. Wata nakautang kita kipading nald halawig ini. Nakasobra kita nin todo ha. Yan na report ni kumpadring Jimmy. Yan na pahayag ni Mayor Itay Nando Gonzales kan Ligao City manungod sa Albay Electric Cooperative, and sana magkatiripon ang mga alkaldes ngunyan kahampang si Governor Grex tamang-tama makagibusin ng manifesto ta sa aga yung scheduled visit daw ni Presidente Bongbong Marcos, maipaabot yan na very serious concern na yan kan supply ng serbisyo ng asin serbisyo ng kuryente digdi sa Albay. Oras Pilipinas 9:42. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, ganado. At syempre, kapag good times, ganado. Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulugkon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, communication and collaboration, creativity, and character, preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Igwa akong may teacher, tuwan
magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, vitamin B can Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178, series of 2024. Kito, liglig sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan.
sa atong kasurog. Basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tabi Padingnal. The report mo na kita sa luwas. Tanganing mailaog tayan and then ma-news break kitang alas 10. Ihabol niya to sa primerong kabtangkan programa. Joshua, nakalinya. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, marambong na maray ang operasyon Sir Pio kan pagmimina ng ginto o kaya gold digdi sa Bicol Region. Ini ang sinabi ni Mines and Geosciences Bureau o MGB Bicol Regional Director Guillermo Molina Jr. kung sain sigun sa iya numero 1 kita sa pag-produce ng gold sa bilog na Pilipinas, partikular na Sir Pio hali sa probinsya kan Masbate duman sa munisipyo kan Aroroy. Sigun kay Molina, ining Aroroy tabi Sir Pio kayang makapag-produsir nin minaabot sa 2 bilyones pesos kantidad nin gold kada bulan. Sigun kay Molina talagang dakula ang napaprodusir na ginto digdi sa Bicol Region. Dakulang tabang man ini pag-abot sa gobyerno nasyonal dahil sa pag-abot sa buwis. Sigun sa record ni Molina, magpuon kan operasyon kini kan 2009 sundo 2023. Puminakol na ang na-share kining buwis sa 124 billion pesos. Dakula ang operasyon, dakula ang revenue. Kung kaya sigun ki Molina, sangon yan ang pinagahinguwa kan MGB Bicol, iyo ang mas pangpakusugon ang pagreparo asin na pag-regulate sa nasabi ng operasyon o kaya pagmimina ni na ginto. Dapat sigun ki Molina mamantinir kaini an sa indang social responsibility. Dapat igwamang ki na isi-share nin something para sa komunidad. Dapat environmentally safe o kaya dahil ini nakapag-contribute nin marhay pag-abot sa polusyon. Asin ni Katulo Sir Pio, dapat sigun ki Molina nagbe-benefit man ang mga tao sa palibot, partikular naman duman sa pinagkukuhaan, pinagmiminahan nin ginto. Yan sabi Sir Pio, dagdag pang impormasyon. Hali sa lawas, Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa istorya hali dyan sa luwas sa Department of Environment and Natural Resources. Okay, sige. Update daw kita lugod tagari host yata yung kunyan sandali muna may apudang kita nanganing ining su naunang bitita kasubago na pag bisita ka na presidente digdi sa Legazpi muna dyan sa Camarines Sur kung ano ang mga kunyang kaini mga development pa baka kunyang kita kontak kunda idi yun nagdiferensya na naman ang cellphone ko Padingnal dahil nanggad nakakakunyan ini nakaka laog tulos ang satuyang pag-apod dahil balita alanganin naman nga ni sige i-commercial mo ng lugod ko na Padingnal tapos mabarita kitang alas 10 taon. We will be right back, tabi. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat.
Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the UST Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the UST Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel Family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Kap. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, daig siyang makakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asing ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Piglinaw kang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na nagkaigwan hindi pagkasinubutan ang insidente sa pagultanan kang obispo asin padi sa St. Joseph Parish kang Gagalangin, Tondo, Manila. Sa ipinaluwas na opisyal na pahayag ni Reverend Father Jerome Siciliano, tagapagtaram kang CBCP na nagkaigwan ng komosyon sa dapat kota na turnover kang parokya. Sinugo ni Novaliches Bishop Emeritus Antonio Tobias si Parochial Administrator Father Alfonso Valesa na maghali na sa nasabing parokya dahil nagkaperang reklamo sa iya. Alagad nagkaigwan ng pisikalan ang duwa base naman sa kuha kang CCTV mantang may mga parishioners pa ang kinompronta ang obispo. Paliwanag ni Father Siciliano ang nangyaring pisikalan bako para kulugon si Father Valesa lalo na tasadit man sana si Bishop Tobias asin haray pa ang edad kang duwa. Hinali sa nasabing simbahan si Father Valesa dahil sa dai pagsunod sa 2 taong kasuguan ni Manila Archbishop Jose Advincula na pumairarom siya sa counseling dahil sa kakaibang personalidad kaini. Sinabi pa ni Father Siciliano na daining kinaraman ang pagkakatangkas kay Father Valesa sa iyang parokya dahil sa mga ipigpaluwas kaini na impormasyon na may mga padi na involved sa korupsyon. Yan ang pangalas 10 na barata hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad or munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application
application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan, ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Tara na sa Kamalig, the Heritage Town of Albay. Makiugma sa mga nakalinyang aktibidades ngunyan na taon. St. John the Baptist Parish Town Fiesta and Pinangat Festival, June 10 to 24. Nagbabalik Pinangat Festival 2024. Ang selebrasyon ni bibida ang masiram, manatot, marang na pinangat. Asin talento, orgulyo san mga kamalignan. Magintra, makasilibrar, makiugma. Pinangat Festival 2024. Tara na, sa Kamalig, tuloy po. Iprinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council. Hatod sa tuya din na Congressman Joey Sarte Salceda, Provincial Government of Albay, Department of Tourism, Ako Bicol Party List, Congressman Elizalde Co, Christopher Quito Co, Mayon Cement, Windale Hotel, and Hansay Corporation. Pinangat Festival 2024. Masiram, manatok, marang. Pinangat Festival na. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulugkon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam.
Iristoryanta kasubago sa report ni kumpadreng Jimmy manungod sa kuryente na maipaabot sa presidente na iyan, sabi ni Mayor Itay Nando Gonzales, saro na magayo na ideya iyan na maipaabot na sa presidente ang problema tadig di mananggad sa serbisyo ng kuryente. Tamang-tama, mabisita sa agang presidente as per schedule, so naaraman niya to, gari sa Camarines or mapasiring digdi sa Albay gayod, sana may paabot yan, padingnal. Kung malawos, sana magmiriting na ini the soonest an taan proposal mabaga ni Governor Grex, maghururon gabos ng mga alkaldes, sana makapagtiripo na sinda, if ever managad na magbisita sa presidente na. Ngunyan ang problema o ni padingnal. So NGCP, may ipinaabot ng impormasyon kay Engineer Buksit kan Aleco. Ma-brown out. Anong lugar? Madali. Kung anong lugar tabi. Hanapon ko itong so kunyan. Hanapon ko so ining sa newsfeed ta ma-brown out. Sandali muna. Hain na ito. Ito. June 7, 6 a.m. to 6 p.m. Bilog na 3rd District kan Albay. NGCP tabi. Taigwang hihirahayon ang NGCP. Inda kun malawos inita, sabi mabisita sa presidente sa aga. Bako pa inalikon mako niya na. So NGCP tabi ang kunyan an mahirahay igonin mga kuan igoning mga gigibuhon diyan sa kuryentingan. Nasa linya muna apo duta kun nakuha kita ni mga latest kun baga mananggad malalaw sa presidente o kun ano tanaga parman nasaro sa mga major host yata ining ako Bicol si Executive Director Attorney Pido Garbin. Kung Pido maray na aga tabi. Good morning, Pio. Opo. And then, sa gawos na nagtabay, Reynaldo Tabi. Ini-update, sabi so pagbisita kan presidente sa aga tabi, ini update tabi kung ta garisibot man kamo para saro kamo sa mga major na host man kaan tabi? Sibot-sibot talaga, Pio, being the host of the President's BBM visit. And in fact, for the past 1 week, padagos na ang coordination ka. On top of it, si Miss Annie Sumanga, our part of the Ako Bicol team, na kung sa inyo ang nag-identify ka mga beneficiaryo na sa katawan ni Presidente kay itong ayuda para sa kapus ang kita. Itong pinag-apod ng ACTA, Pio. So, just to give you a background on what will happen tomorrow. Sa aga, sa Kamsur siya for the distribution of titles yata, spearheaded by the Department of Agrarian Reform. In fact, ito si Secretary Estrella. And in the afternoon, yaonig din sa Tuyang Probinsya, as in dyan mismo sa Albay Astrodome, not less than 5,000 beneficiaries will be receiving AKAP. Hello, Kong Pido? Hello? Nawara sa signal? Hello? Hello? Nagakonektar. Baka mobiling si Congressman Pido. Opo, kung medyo naputol po sa signal niya to, 5,000 beneficiaries kan itong ayuda para sa kapus palad, tabi? Nako, ano bang signal natin to? Hello? Hello? Hello, Kong? No, ayun sa kapus. Oho, Hello, Pio? Go ahead, tabi Kong. Go ahead. Medyo garbled ang signal. Go ahead po. Pio, uliton ko, ano? So, beneficiary sa AGA, which is 5,000. Hello? Sige, go ahead po. We're listening, We're listening, tabi, Congressman. We're listening. Go ahead po. Yeah, yan ang naman kung sa inhali naman sa AKAP o ayuda para sa kapusang kita. These are from the farmers group and the fisher folks. So
initial pa lang yan, Pio, because as you know, Oo. by August, magkakaigwaman ni Dicky bagong Pilipinas Servicio Fair, kung saan ang target beneficiaries is 70 to 80,000. Oh. Ang venue ka dyan sa Bicol University. So this is just the first of many visits of PBBM na kung saan iyan ang objeto niya makapagdaw kay ayuda, magtaw kay serbisyo irani sa taho. At the same time tomorrow, together with Congressman Saldico and Joey Salceda, they will accompany the President to check on the progress kay itong Legacy Hospital ng Pangulo dyan sa BRTTH. Ay, oho. Ito primero, so para sa AKAP, mga farmers para sira, tatawan ng ayuda. Ano pong klaseng ayuda tabi kong pido? Cash assistance po. Oh, amounting to? I'm not sure. It could be 5 or more. Okay, 5 or more thousand. Oo. So, kunyan iyan sa Astrodome, mga anong oras tabi more or less, Congressman? Para mo po, Pio, ang sa tuya mga beneficiaryo as early as 8 a.m. or 9 a.m. Rayaon na dyan sa Astrodome. They have to comply with all the necessary requirements including the security checks kasi dakul-dakul yan, Pio. And therefore, maatab sila dyan. Pero expected sa hapon siguro mga alauna after lunch. O di, who will take care man sa mga needs kan mga nyatong paraoman na yan para sira tabi ta maghapon sinda dyan? Well taken care of, Pio. May snacks, may lunch na isa-serve. Aba, talaga nako. Di sinda papabayaan tabi kang grupo. Well, tama ka dyan, Pio. And yan, pinag-anticipar na kasi syempre sa paghahalat, syempre dapat magutom sa mga beneficiaryo. So those were discussed during the meetings, and snacks and lunch will be served duman sa ribo-ribong beneficiaryo ang sa tuyang presidente. Okay. May nagasuggest digdi, tamang-tama, mabisita man sa na presidente. Ano daw kung sa sidelines, matawan ng atensyon na ini, maipaabot na sa gobyerno nasyonal, problema ta sa kuryente, serbisyo ng kuryente sa Albay. Well, tama ka dyan, Pio. And in fact, so problema was, we were able to find a solution through infusion of Electric Cooperative Resiliency Fund. Yan, nakapalaman na sa General Appropriation Act of 2024. Si Congressman Saldi mismo, as the chair of the Committee on Appropriation, asigurar na ining pondong ini maida-download sa ALECO upon submission of all the necessary requirements na pinaghahalat na lang niyan National Electrification Administration. But just the same, Pio, if the Chief Executives of Albay, including the mayors, would like to seek an audience, dapat ipaabot sa presidential management staff. Yes, oo. Ramo, Pio, bako iyan basta sa nang dapat na naka-agenda, Pio. Nakasabay sa schedule. But speaking of itong pangangaipo ang ALECO, Pio, time and again, and in fact, in so many episodes of your programs, we were able to discuss already. One of the solution itong pag-infuse kay capital through a resiliency fund, tanganing ma-rehabilitate ang linya ang ALECO ito man na pagtugdok kay 2 to 3 substations para matama ang load, maiwasan na fluctuation, overloading, frequent brownouts, and trip off na ngunyan talagang sakripisyado ang kababayan tang Albayano. And talking about kuryente, na-receive ko sa impormasyon, igong ipinaluwas na komunikasyon ang National Grid Corporation of the Philippines, brownout entire 3rd district sa aga, 6 a.m. to 6 p.m. Entire 3rd district. Natimpo. May hihirayon da. Well, arong mga Pio na experience yata baga, I think 2 weeks ago, digdi sa, I think that was entire Albay or digdi sa segundo distrito, yung man ito, 6 a.m. to 6 p.m. to brown out the last 2 weeks. Nako, sus Mario Josep. O sige, yung mas natabi kong di sa aga palan na dakulang aktibidad digdi sa may Astrodome, mga beneficiaries niya to para maparasira tabi, tatawanin na ayudakan presidente tabi. Well, tama po, Pio, and then the president will be back on August for a bigger
ayuda distributions and serbisyo fair para sa mga kababayan tang Albayano. So mas dakula ito, and that will be held in Bicol University. Participated not just by one but several agencies, Rogan Department of Health, Department of Foreign Affairs, Department of Social Welfare and Development, yaw ng TESDA, kadakol-dakol na ahensya, yaw ng Department of Agriculture, yaw ng DTI. Tanganing talagang ribo-ribo. In fact, 70 to 80,000 na PO ang mapagservisyohan kayo na. Matindi. The Bagong Pilipinas Servisyo Fair, pag-abot kang bulan kang Agosto. Opo. Salamat tabi kong sa oras mo sa informasyon. Mabuhay po ka mo dyan. Salamat PO, Marinal daw. Thank you so much mga tugang. Update yan ka na nakatalaan na pagbisita kang presidente digdi sa probinsya ng Albay. Yan pala ma-distribute ka itong primero titulo duman sa beneficiaries man kan agrarian reform sa Camarines Sur, then mapasibog digdi sa Albay hapon na iyan after lunch siguro diyan man sa Astrodome. So beneficiaries man para maparasira yung akap ayuda para sa kapos na Pilipino, kapos palad no. Naka-standby si Padingal, naputol na. Okay, so yan tabi in a nutshell ang kunyan mangyari sa aga. Sana po makakunyan makahabol yan na problema sa kuryente. Kung baga managad, mai-appointment yan, makonektar sa presidential management staff, as in makahampang ang presidente kan mga alkaldes, tabi. Pero pwede yan na ikunya, pwede yan na iing-ing sa sidelines, tabi, Okay, so busy ang Albay sa aga tabi, kaya lang entire 3rd district, brown out, 6 a.m. to 6 p.m. sa aga. And ang 14 man, ito yata na 14, ano ba yun? Pinagdeklara, ano ba yun yung pinagdeklara tabi dyan kan Malacanang? Sa pizza So Idil Adha, anong pizza tabi ito Endimar? Paki-on air sa Endimar tabi kan? June 17. 17, yeah. Monday. Monday, yeah, 17. Fiesta Extended official. sa pagiging Father's Day mo. Walang yak. 16 Father's Day, 17 regular holiday. Langya ka, Papa. Sige, Fiesta Official. Thank you so much, Andy Mar. Fiesta Official, 17 de Junio, Idil Adha. Yan. Sa aga, brown out, entire 3rd district. 6 a.m. to 6 p.m. Kuryente pa sa Nasubareta at Takasubago. Na-interview si Mayor Itaynando Gonzales Candigao na gusto nang ipaabot sa presidente ang sitwasyon na ini. Parang krisis na to Taod-taod magluwas sa NGCP. Brown out ka mo dyan, entire 3rd district. May mga hihirahayon da. Ay nako, di sige Padignal, ano sa hiling mo? Pwede na yan na natatadatang minutos dyan. Kasya na. Sige, sabi ni Padignal, sige nga ya. Mag-extro ka na tanganing limpiado kita tabi. Sa pangarang kambilog na fuerza, salamat po kan sa inyong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay dahil maghali. Masunod tulo si News Direct Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Pio! Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na, si Kaloy ang dislorya, kapuso ka. Ubo, premang nakabara.